Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Ibá Rohingya Muslim TV. Zedún bái inde Rohingya Muslim TV ttún discussion ba hóbor abori zin fúnor bái inde bekkúne. Macállah, ibáttu ehón Bormá loi beci taaluk asé dehá zar, taaluk asé de dehá zar. Yián ki buli hoilé, Bormá loi taaluk asé de yián ki buli hoilé, Bormáye Moge miliyóre añáráre Rohingya mani loi félaiyé. Ehón añárar manúic, añárar zedún asé, Rohingya zedún asé, beggún gólai félaibó. Íba yián beci mehénnot gorí ham goijjé buli hoó. Íba hoódde añí beci midiyare kucíc goríyore, beci giya gorí di beçáiyore ham yián goráiyi. Allaye kobul goijjé, alhamdulillah, yián hoiyóre beci dua goré. Tóile añí Nummot báiyottú ekkán sual gorídde. Onor hotá zodi Uán Lengeye zodi manedde óile, Bormár hókumote zodi manedde óile, fúnedde óile, añárar Rohingyar edún gór kiyólla fúrai giyé, yá tuñí hoçé giyé? Edún zaga zobin hótom gorí félaiyé, yá hoçé giyé? Edún mal doulot hótom gorí félaiyé, yá hoçé giyé? Edúkkun manúic mari félaiyé, yá hoçé giyé? Edúkkun gór duar fúrai di félaiyé, yá hoçé giyé? Tóile yá tuñí no accíla. Tóile tuñí saitá buli beggún rukí faittá de no ni, yá hotá motin. Tuáñr hotá fúinne de, ese hísabe Rohingya mani loiyé hoilá de no ni tuñí yá. Tuñí hoódde ki beci duk faiyí, beci duk gorí gorá foijjé, beci manúic di beçáiyi, beci manúic di beçáiyore ei Bormár Rohingyar Lengga ne Rohingya hítar nam fúddo dito mone no hoór. Tóile hítare hoiyére ar íte mani loiyé, añárar Rohingya mani loiyé, añáráre gólai félaibo, eñgór loi zaibo, eñgór, eñ hoiyére tuñí ekkán kilip lamaiyé dehá zar. Tóile arekkán hóboror kilip ekkán duñródde dehá zar. Hóboror kilipor mazé hoiyé ekkán, tuñí buzái diyé arekkán koumoré. Kiyólla koumoré tuñí buzái don mani koumoré confuse gorí félodde. Eçé dekídde one ARSA re support goró fán gorí gorí, support goró fán gorí gorí re ARSA r gus mara cúru goijjó tuñí. Tuáñr hotáttu edde gus maródde yián. Nummot báire hoidde. Nummot bái, one tuñí hotá hoitó sór. ARSA re support goró fán gorí gorí re, ARSA r gus marór. Kessú gorí no faribá bái. Kessú tuñí zeto matibá, mati faribá, matiyóre honódin kamiyab no óiba. Kiyólla hoibar né? Tuáñr héndilla aró hozzon manúic asé. Hítara yó bout sar kucíc goríyore, lekin honókkán faida no far. Ham goréya gorí zargói, ham goréya gorér. Bormár hókumote adde Moge miliyóre yátti 40 bosór age ki hoiyé dé? Tuáñráre Ruáingga hoi añára decór mazé rakí no faijjúm. Tuáñráttu Ruáingga zodi loito mone hoódde óile, tuáñra musólmanor decót zaiyóre logói. Héen hoiyóre elan goijjíl dé, tuáñráttu monot asé né hotá yían? Bái, endóre hoóidde buzáidde hotá yían. Tuáñráttu bái monot asé né? Toi yar age edún bazi goijjé dé, tuñí tóile yían no hoó kiyólla kessú? Yá tuáñr hotá fúni né ki íte lor hoódde? Ruáingga mani lodde? Yá hotá ílla no enne? Ene héndilla óile ARSA ye kessú goijjé dé nái. Tuáñr hotáttu edde. ARSA ye honó ham goijjé dé nái. Kiyólla ARSA re barbar tuñí attack maro, mane ki? Tuáñr hotáttu bálai goró fán gorí gorí, bálai goró fán gorí gorí attack goró kiyólla? Tuñí ARSA ttu foicá hamai no faro né ki ARSA loiyóre? ARSA loiyóre foicá hamai no faro, malla mottú en lager. Añáráre Bormár hókumote e foijjonti, kiyamot foijjonti mani no loibo, no loi zaibo. Kiyólla? Híte añáráre niyalai faijjé dé, eçé nil loi zaibo kiyólla? Mok adde Bormá miliyóre tará dunúwa ek dhoilla koum. Ek lainor koum. Ek dórmor koum. Te hítara keéngorí añáráre loi zaibo? Ar ehón Arkánor mazé na Bormár hókumot asé, na Mogor hókumot asé. Te añáráre hone loi zadde? Añáráre ki Bormáye loi zaibo de, náki Moge loi zaibo de? Yián de añára buzí no farir. Eto maincé hoódde ki añáráre loi zaibo, loi zaibo, añára zaiyum boi, zaiyum boi, har eçe zaiba de? Har matáte zaiba de? Ruáingga koumoré fusár gorí diyan. Ziíne loi zaibo hoór, ziíne zaiba hoór, ítararé hoóidde, tuáñra ehón Arkánor mazé na Bormár hókumot asé, na Mogor hókumot asé. Hotá no buzó? Eçé honíkkar hókumot nái. Tó hókumot nái de, eçé tuáñrttú ekkán hókumot nái de zagar mazé. Tuáñre loi zaibó de hone, loi zaiyóre rakíbo de hone? Tuáñre security dibo de hone? Tóile Numot báiye koumoré endilla demakoré lari di féladde, Ki buli hoilé, añáráre Rohingya mani loiyé, añáráre loi zaibóu goi, añára zaiyum goi, añáráre loi ar honó kessú noóibou. Hé, hotá endilla dua. Héçe mazé mazé ARSA-r bicí, bicí tarif ókkol goré. Te añí hoitó sai de, Nur Muhammod báiye, tuñí barbar zodi hotá iín niyalat táko dóile, hotá hoót táko dóile, hotá iín de cúndor no goró bái. Koum confuse or mazé fori zargói. Kiyólla koume no buzé iín. Koumottú hoiyé de hotá iín monot no táke. Koumottú age ki hoil de hotá iín monot no táke. Añárar koume zulúm hái aiccé de yían uddá monot nái. Doulot hári loi de iín uddá monot nái. Decóttu haçi mari, maa baf haçi félaiyé, bái haçi félaiyé, maa haçi félaiyé, bóin haçi félaiyé, bóin zulum goijjé, maa zulum goijjé, iín uddá monot nái. Aijja iín monot táite buli óre, itarattún, koum ibáttún, Rohingya koum ibáttu, hámaha decólla kéyal goittó. Asóle koum zibá ibá asé hoór, Rohingya koum, tin borat gorí dui borat maincóttu decór ador nái. Decót zaibolla nosár. Hítara tháaredde bidecót loi zargói de, bidecót zargói de, hítara bicí asanot asé, bicí cánti asé, hén tháaredde. Kintu nizor dec hoóde yían endilla sis de, hín hoibar rasta nái. Hotá no buzó? Nizor dec hoóde yían endilla kimoti sis de, hoibar rasta nái. Tuñí ekkán nizor góror mazé, nizor decór mazé gór baindó de, gór yíanor mazé tuáñttu ze mone hoó gorí faribá. Tuñí foror decót táiyore zodi ekkán gór baindó de óile, ek foror decót tákiyore ekkán zaga loiyó de óile, gór baindó de óile, híyanor mazé behisabe goitté tuáñttu dhora foribó, dhoraibá. Tui nizor dec loiyore foror dec loiyore hoddúr forok, yían tuáñrattú báfa no foribó né, bazi ókkol. Añáráre Bormáye no nizaibó yó, Mogé yó no nizaibó. Añárar dec añáráttu luwa foribó de. Añárar dec añáráttu zeéne fari ene jan di fari, mal di fari, doulot di fari, demak di fari, zeéne fari ene añárar dec añáráttu luwa foribó, añárar hók añáráttu luwa foribó. Añárar hók añáráre ende no dibó. Hotá no buzó? Añárar hók añáráre ende no dibó. Accá, ende keéngorí dibó? Duk sára honó cúk nái, ó bái. Ó bái, en duk sára honó cúk nái. Decót mazé giya dán lagó de, dán ruwa, ruwa, ruwa de, zagat mazé hoddúr ham gorá foré. Hoddúr ham gorí baade zor tuwanottú basaiyóre tuñí zodi dán fagaiyóre zodi hólat aní faijjó de óile aníyore héçe yó hoddúr ham gorá foré. Hodún ham gorí baade ínoré zettót mazé dhulor mazé rakíba, toi ene asté asté boi hái faribá de, hodún duk gorí baade hái farodde. Toi yá yó dec yían mana dec no aibó. Bicí duk gorí ere luwa foribó báiyain. Eçé Nur Muhammod báiyore hoóidde, tuñí ziín hotá hoór, iín hotá cúndor noó. Ham goréya ham gorér. Ham goréya ham gorér. Tuñí hoói no faro malla. Añárar bái Háji Husén beradar sáfe boóut ham gorér, íbaye ziyán hoó yían ódde. Ar híbare ziyán gorí di giyé goi, yían híbaye gorí dar. Híbar uore ze zimmadari diyé, zimmadari yían híbaye yíanor mazé ham goríbolla bóli ar híbaye kucíc gorér, kucíc asé. Gorí yó dar. Ar híbaye ziyán ziyán hoó hotá yían yían óiyo. Tuñí yían hoói no faro malla. Tuñí táijjo de ki aññí hoiyúm de hotá yían ói zaibou goi, aññí goijjí fán, aññí goijjí bóli tháre fán maincé héngorí hoói hotáre, héngorí hoilé noóibo. Híinor ham alok gorédde, decór ham alok gorédde yían asé. Melengare ki gorá forer no forer, híin goríbolla tará manúic toiyar asé, híin goríbo. Lekin añárattún decór muhábbot táa foribó, decór ador muhábbot táa foribó, tói fariyúm de. Tóile Nur Muhammod báiyore hoóidde tuñí barbar, barbar, ene hotodin baade baade endilla hoóidde hotá hoóiyore maincóre confuse gorí ala gorí do bái. Yar agottú ekkán hotá hoóila, Hálede eén goijjé, fólane eén goijjé, dosane eén goijjé, eén hoiyóre zettót inor tuáñtte sualat goijjé, ebbe nizam eila goi. Tui ya tará tará zettót mazé hotábattára niyalai diyé, ya mota lain argó firai diyó. Iín nogoijjó, iín nogoijjó. Koumore confusion mazé nofélaiyó. Koumore confusion mazé félon mani nizor luksan nize gorón. Ar tuáñr hotá maincé buzí fare beggín. Tuñí misá hoór né háñsa hoór? Tuñí ki goittó sódde yían? Hotá buijjó niya? Hone hondilla ham goríbo de yían ehón maincóttu tojurba ói giyé goi. Hotá no buzó? Ham inor zimmadar asé Háji Húsen Beradar sábe ham in gorí dar. Híin tuáñttú gorá no foribó. Tuñí Tailandot tákiyore ham in gorí kul gorí no faribá. Ze zagar ham e zagat gorá foré. Yían etolla Nur Muhammod báiyore hotá yían hoóidde, ainda héndilla ham no goijjó. Hótfa fán maincé buzí fare fán ham no goijjó. Yá maincé dettót mazé hotá yíanoré cúndor gorí buzái diyé, manúic inoré beggúnoré attack gorí aiyó tuñí. Attack gorí faribá de kamiyab no óiba. Tuñí táko hoçé, tará táke hoçé. Héntu tái tuñí attack gorí faida ki óibo? Ar misá hotá gán hoiyóre faida gán ki óibo? Yían ekkána goríyore one buzíyore, kéyal goríyore goijjó na ham. Mone ze mone hon hoiyóre hotá yían no hoiyó, koume mone ze mone hotá ehón no fúnibo. Koume age accíl de náfang ar de hána, buk. Ehón kessú nái. Ehón maincóttu hánó kúli giyé goi, zubanó kúli giyé goi, sokó kúli giyé goi. Beggín dekér, beggín fúner, beggín hoói farer. Te koumoré tuñí fol banai no faribá tuáñra. Tuáñra hoggúa maincé koumoré fol banaibálla sódde fol banai no faribá bái. Hétolla hoóidde ham goréya ham gorér, ham goréya ham gorí zargói. Yáni nam loibálla kucíc goréya nam kucíc gorór. Tuáñrar ham nam loibálla noó. Ar tuñí sódde barbar, barbar, barbar ARSA re attack gorí goríyore, ene bála ham gorór fán gorí goríyore ARSA re attack gorór de yían añára bicí buzí farir. Kiyólla añára íin dóri de hotá. Íinor mazé mati de, oinno hotár mazé no matiyum. Bála hotá hoó hoiyóre attack gorór fán gorór de yíanoré íin dóra foré de. Kiyólla hoó fare né? Dilor mazé ekkán né hotá, zubanot ar ekkán. Zubanottú niyoler de yían dilor mazé nái, dilor mazé asé de yían zubanottú no niyoler. Tuáñrar zedún hotá hoór, ín beggún dehá zar, fúna zar. Hétolla hoóidde maincé tuáñre fool hoibó. Tuáñr hálot mozin tuáñre fool hoibó, kiyólla tuñí bekar kiyólla fool ói zargói bái. Tuáñr dánda gorí tuñí hoódde eçé, tuáñr dánda gorí tuñí solódde eçé, tuñí kiyólla maincór mottú fool ói zargói. Ar foicá hín de honó tuñí doulot hín honódin no faiba. Ar hé foicá hamai no faribá. Ar hé kimotot mazé uçí no faribá. Hé dhoóñr manúic boni no faribá. Tuñí ziín hotá hoói aiccó, hotá iín gom gorí tuáñre ín tuñí amottú fúniso. Uldhaiyóre, mui ki golot hoiyúm de yían? Mor hotáttu ki golot niyolot de yían, mui fúniso. Fúni sailé hoói faribá de ki tuñí, tuáñre tuñí buzí faribá de ki, ki goijjó de yían. Ainda húciyar ói zogói, héndilla hotá no hoiyó, héndilla ham no goijjó. Maincóre konfiusonor mazé félai no dó. Onora buzí faijjó buli acá gorí. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.